Sinteklaas en de ferstekling. Spanje. By it hûs fan Sinteklaas wurdt alles klearmakke foar de reis nei Nederlân. Hey, hey Pakjes Piet. Hasto, hasto Sinteklaas ek sjoen? Ik ha in belangrike brief foar him. Sinteklaas? Ja, dy wie krekt noch by de Hynstepiet, leau ik. Sinteklaas? Nee, dy sit al de hiele moarn by Piter Kokje yn de keuken. Hoe komst dêrby? Proef earst ris. Mar Sinteklaas is hjir hjoed noch net west. Hy soe de farrûte útsykje mei Piter Piet, de paadwiispiet. Sinteklaas? Dy wie krekt noch by de boat mei Pakje Piet. Sjoch, dy stiet dêr. Hè? Dwers út, skipper! Tsja, no datst it seist. Neffens my gie er nei syn wurkkeamer. Ja, dat wie it, tink ik. Of sa. Ik bin no hast oeral west. Sinteklaas! Sint, binne jo dêr? Ja. Kom der mar yn, Piet. Baas, baas, ik ha in belangrike brief út Fryslân foar jo. Of Sinteklaas der ek wat oan dwaan kin dat de bern har eigen taal wer wat mear brûke. En. Lústerje hjir ris nei, Piet. Leave Sint, ik hoef dit jier sels gjin kadootsjes. Mar ik soe wol graach wat foar ús heit ha wolle. No mem der net mear is, hat hy sa'n fertriet. En ik en myn broerke ek. Elske. Alle Pieters. Op 'e tafel leit wol in tûzenpiterdoekje, Piet. Ik krij de lêste tiid wol mear fan dit soarte brieven. En om earlik te wêzen, ik wit der net al te folle rie mei. In poppe mei frutsels yn it hier, yn in moai kreas jurkje, o sa blier. Trije keatsebaltsjes yn it net, in PlayStation as boupakket, in mobyltsje en in Wii. Dat soarte dingen jout de Sint. Ja, mar wy ha ek wolris mei opsetsin in kadootsje yn 'e ferkearde skoech dien. Dan moasten dy minsken ruilje en sa kamen se by elkoar. It lot in hantsje helpe, it wurket soms wol. Ja, Pieter, dat wit ik. Mar dat is net wat ik alhiel bedoel. Sels foar Sinterklaas is it gjin kattepis om wat te ferfangen dat der net mear is. En dus is der foar my net folle mear te dwaan dan de keunst om der fierder mei te libjen te jaan. Oh, krekt ja. Mar Sint, wat dogge we no mei dy brief út Fryslân? Dat komt letter wol, Piet. Lit Hynstepiet Ameriko mar klearsette. Nei al dat papierguod moat ik nedich yn 'e skonken. Ek in Sint moat yn kondysje bliuwe. In pear dagen letter op folle see. Piet Piet, bisto wis dat we de goeie kant útfarre? Ja, fansels gean wy de goeie kant op, Sinteklaas. Dat kin toch ommers ook niet anders met al die moderne apparatuur die we hebben. Kyk, fan de zomer heb ik alle nieuwe navigaasjespultsjes dy't der binne ynboud. Dan kinne we folslagen op fertrouwe en anders heb ik noch altyd wel in kaart. Oh, krekt ja. Mar stiet bygelyks sa'n iisberch ek op dy kaart fan dy? IJs, ijs, ijsberg? Ja, ja, panyk, panyk. Ik bedoel, fuort omdraaie. Mar bêste Piter Piet. Hoe kin soks no? Noch nea bin ik ûnderweis in iisberch tsjinkommen. Ik snap der ook geen piperneut mear fan, Sinteklaas. Sa te sjen hast wol fan alles ynbrocht op dy apparaten fan dy. Allinne ús eindoel Fryslân leit echt net njonken de Noardpoal, sa asto mienste. No, it is lokkich goed beteard, Piet. Brûk fan no ôf dochs mar de kaart. Dat is al dy jierren al goed gien. Sa, en no haw ik sin yn in stikje bôle mei pipernutepasta. Ja, ja, lekker. Dat liket my ook wel wat, Sintebaas. Hé, wat krije we no? Wa hat... Piet Piet, hasto myn stikje bôle mei pipernutepasta? Ikke? Nee hoor, Sint. No ja, hoe kin soks no? Ik helje wol in nije by Piter Kokje. Sinteklaas! Piter Kokje! Sinteklaas? Der barre hjir frjemde dingen. Wy wienen it seegat noch net út of myn foarrie rekke wei. Ik ha gjin pipernuten sjen mear, gjin pipernútsjetsiis, woarst en. En myn pipernutepasta? Ek net mear, Sinteklaas. Dan liket it net bêst, Piter Kokje. Dit is in tige earnstige saak. Ik sil fuortdaliks maatregels nimme. Wat foar maatregels soe Sinteklaas no nimme, tinkst? En wa soe al dat lekkers fuorthelle ha? Moarn mar wer sjen.